Dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi'n gweithio i'r Cynulliad. Nawr dwi'n gallu siarad Cymraeg gyda fy chwaer i achos mae hi'n siarad Cymraeg yn rhugl, ac hefyd nawr dwi'n gallu deall llawer o pethau ar S4C. Dwi'n dysgu Cymraeg achos mae'n defnyddiol i'r gwaith. Mae'r cwrs Wlplan wedi fy helpu i i ffon a i e-bostio yn Gymraeg yn y gwaith. Dwi'n gallu ateb y ffon yn Gymraeg. Dwi eisiau siarad Cymraeg gyda ysgolion Cymraeg. Dwi'n eisiau dysgu Cymraeg achos mae Dafydd yn mynd i ysgol Cymraeg. Dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi eisiau symud i Aberystwyth ac nawr dwi'n gallu edrych ar y rygbi yn Gymraeg. Ond dwi'n teimlo Cymraeg, dwi'n teimlo mod i'n Cymro. Ces i'n geni yn Cymru, cafodd 'y nhad i eni yn Cymru, cafodd 'y mam i geni yn Cymru. Dwi'n Cymro a dwi eisiau siarad Cymraeg.